Vpǿ we pèmè nvmchvng rì, dvni taq lúnshìlv́m gvray mòngkà nø Màtí lèga 11 tø 16 ciq kèní 19 ciq høq íe. Ya mvrìng rì svng ngàí kapà nvng shvbunglv́m í ma, gvttø̀m mø cv̀mré rì rung nø angmaq rv̀mnvng rì svng nøngmaqí namaq dvpvt bìnshùr møtnaì we laq mèlv̀mnøng, namaq dvpvt rv̀mshv́l wàì nìgø laq mèrùlnøng nìnø wa vkiqrì dø vshv́me. Kadø íe wani, Yohan nø vm gø màvm, aq gø màaqshaq di daqì nìnø werìí ang svng cv́ng zv́ngshìe wae. Vsvng angcè pè ngà nø vm aq nø døngdvk nøng nø rá angmaqí v́mpà bìntì mvlá pè kúrá gúnò rì nvng mvrà vl vsvng rì rv̀mnvng pè èv̄le. Wedø ínìgø gvray ang zinøt ránøt mv̀ng nø vdu we svng ang bv̀nlìí dvtv́nòe wae. Dvni gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe kaq svng gvray í laq èshvmv̄nnøng.